hagen norok miya koktoma nukhana kaisa haste hayungni Jammu Kashmir ni Pahalgam aroni terrorist rok bai hamla khlaijangmani among kha belekhino naithok kaisa tourist place Bharat haktoni kwbangma hasteni borok hayaka hayungni kwbangma haktor tongnai rok Jammu Kashmir article 370 ro sajamani yagulo haktor hayung gwnanga aro tourist borok nainani bagai phaibimani haki amo belekhino krmasingcha miyani jorao ajagao chini haktorni simiya Bharat haktorni simiya kwbangma onyo haktorni Israel phanungta America rokni phanungtung ajagao berai kherainani bagai phaijak tongmani haki ajagao atkasa terrorist rok hamla khlairika ajagao tourist nainani hinui thangnai rokni thaniwo haki tabukba je saimamani mote koktomani bising saimamani mote 26 jon je tourist ajagao nainani hinui thangnai rokni langma chokha ajagani terrorist rok bai bwtharjangmani yagulo haki Kashmir ni Pahalgamo miya hamla khainai rok TRF hake laskeri taiba borok go siwina haka hake chingkok tomani bisingti saimamani a je tourist thangnai rok simiya a jagao thimani hake a jagani je local borok bo bwtharjak ni chung sawimangka hake belekhino krmasingcha among kha o je group ungkha terrorist group ungkha amo Pakistani bisingti chalukjak hake a jagani local borok rok je Kashmiro tongnai local borok rok hake Pahalgam ni je borok rok a area ni borok miyao kaisa chati musungai rally khalejak bongni kok ungkha borok chajagena amo to borok muni sunga jaga bwtharjakmani o je terrorist no chajagya haipano je bongni thai naithok nugui kwbangma haktor tai haste tai kwbangma hayung gwnangni borok rok phaimani bongaro naithok jagano nainani bagi tourist ni bisingtui amo stopungui thangnai tabung a jagao miya hamlang mani bagai tomani bagai himale nornang tasingmo sairika jefuru India Jammu Kashmir ni 370 nahari payo ajorani simino Jammu Kashmir tourist bangnani chengkha haike ajagani je terrorist militant group rok tongmani borongno tikhlainani chengkha haike haipano miyawo atkaisa amo asuk tourist belekhino naithok jagao koktomani bisingti saimamani among mani wanchokipa maya belekhe chini security ni bisingti amo kaisa belekhino lasimasingcha haike norokno a video phunungna pano o jagao phunungmaya a je bwtharjagoi je local borok rok haike kwbangma news rok a jagao video khalaimani haike amo norok Facebook rok ni bisingti te kwbangma social media ni bisingti norok amo nainakhe naimano kwbangma available tongo amo o jagao phunugui malia a bwtharjak tai klaijak rok a mangkhathai haike ara tabuk search operation cholinai army rok ni bisingtui amoni bagi belekhino high alert jaga jagao tabuk haike chung a video rok nungmani viral engjak kwbangma a jagao hamla khlaijangmani haike a jagani borok rok je video khlaimani help khainani bagai haike kwbangma je a jagao bwtharjangnai rok bongni bwsaino banchirena bagai help khaibegiri dinai rokojak rok tai kwbangma guli kokjak rok belekhino krmasingcha amo haike tabuk je national international news nai tongnai rok jotono saimano American Vice President J.D. Vance bo India o phaijak bo India no kho haike bo o jagao tongmani jorao no ama amtike Kashmir o atkasakai hamla khlaijamani omo kwbangma belekhino wansukjangnai kok haike kwbangma je India ni minister tongnai rok omono tuye je miyawo o andike hamla khlaijangmano tuye borok Twitter khaijak te kwbangma nasle mungrok phunukjak tai dorifraplake amono search operation khlainani bagai borok kok rajak haike chung kwbangma video rok nungmani je viral engjak a jagani local borok rok bo bwtharjak wani bwse bwtharjak rok hnui chung kwbangma video nukha army rok borokno jaikhlai tongmani haike amsuk jaga naithok a Kashmir ni Pahalgam amo belekheno hapung hatai tai tourist attraction tamahmala amo kaisa chung Europe ni Switzerland rok hai amo belekhino naithok amoni bagini kwbangma je haste Bharat haktorni haste ni borok tongnai rok a jagao nainani thangbayo haike Bharat haktorni borok simiya kwbangma onyo haktorni borok rok bo a jagao phaijak haike o miyao thimani jagao kwbangma Bharat haktorni simiya kwbangma onyo haktorni borok rok bo hayungni onyo haktorni borok tongnai rok bo borok bo oro haiei langma chophaijak miyao haike amono tabuk a jagao high alert rijak tai tabuk search operation cholinai amoni bagina a local ni borok rok bo tabuk wana jak toma hamala a jagao andike hamla khlaijamani bagai tai sabale a jagao theinani kirimani bagai a jagao nainani bagai tourist jesbon naithoki pan tongdi nini langma sasol bile amoni bagai sabale ar nainani thangnai ba amoni bagina a local ni borok rok bo tourist ni bisingti si borok a jagao rang aji tongmani bagai a jagani je local borok rok bo
bongni je rozgar tongmani bongni je income tongmani borok tabuk manyangi thangsinai tuman hamla tabuk tourist thangnai kring ge bongni income direct amo kring thangnai haike amoni bagni borok je a jago je a terrorist aro hamla khlainai rokno borok joli chagui tongo norok tamoni bagui chini hamyada nai hinai haike norok je okok tomani bising je ungui tongmani miya ungmani amono tam sanamo chung norok komini bising tike sahari mano haike norok video no chajagui tonghakai like ready tai share khlai di channel no subscribe khadi bell icon click khadi jepro ketal ang video dawo nong noro notification sokonyani bage haike jotono no kaham tongmai di jotono no khulumbai kya hambai o video o jaga no paikya